Pini ke youth pen rat tam dam Jokai Pholangso atum. Anke women ex president ta pini ke nangdunji jo. Secretary lo, pu, ayo. Ke bar po lo jo. Son lo, oh sia, koson lo. School room number. To. Mesen lang bo. Pu ne mehai lo jo. Oh, pini lata nangdunpo. Long arlu dunpo. Hello week pini klem adim ke. Nalo, pinu. Koson lo. Damang da. Da. Mo phi space kom det tahai de. Mane uthai detpo. Itum youth atum lo, guys. Non sai bom lo jo. Youth pen. Pini pinso maret. Arus manun de. Ue. Ue, kopu ke. Alongbi lo. Alongbi Terang, non alang pan bom lo. Lapu ke Barno Terang lo. Hey, anke lake Dison lo. Lake Sonia lo. Anke lake Jackson lo jo. Ke VP lo. Anke lake Alongbi Senior abang lo. Along bom lo. Ke nelitum secretary pen EM lo ke la. Nelitum secretary EM, non EM lo. Yo. Anyway, very interesting. Come on. Nero ya, ini kayak. Punai, punai. Punai, punai. Machine ahem, ke-ot ahem full machine pini kasorai abang lo. Oh, kalang. Iko. Duk ke duk lo. Aphulit longrang lo latum ta jo. Kachongkreng si chongkreng lo. Inglong karlu atum sai se lo. Lake. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Yeah. Yeah. Non nelitum ke rat kam klem nangji pulo, sai dami. Yeah. Oh. Lake, pini ke la. Asa nangkepi amalik atum ta nangdun. Mane nang pini hayo. Ha? Paklangpo. Lasi pini lo yo. Abit haram angbong chepin che koson lo ho. Chepaduk bikbik lo alanglitum. Nang lang bom lo. Komat lo? Bang ta la, bang ta lang. Pu abang ke women ex president lo yo, pu ke ne mehai lo. Non abang ke, ha? Dunde pena. Asor neng ka, lu ala gari ali do mati. Oh, gari ali pen lo. Lapu arlok si tok. Pastor Rita Thak, na tanda. Tolo un-elo ma ho? Aphrang aphrang hap inglong, inglong arlu pik bonta. Ante dolang ante. Non lapu lo yo kedam ni. Arla ke kecheng lang, arleng kalu. Anke lapu ke ne lo. Anke non lang jun pon lang pu jun ke lo. Ta sorlo ke. Lang ke ho. Ta thak bang lang thor lang si jun ponpo. Oh, pini kopi athesi damji ma pulote, Youth Pen Mission Board asa ke abari alongsi dampo. Lapu. Neli mehai abang ke, alangli ke, lahai project nangchingki pidun abang lo alangli si. Nang mondoli aphan mate youth aphan nangchingki pidun lo. Anke non abang ke alangli ta adim abang, pini abang ke nangche-survey dunpo. Klempi patangte lang, seta pini asap tap si klempi bomlo yo. Lasi lake mo aphi youth aphan ale lo, mondoli aphan ale lo. Oke. Ada apa nang podoi? Pini ako e thu po yo. Apa, apa nang chichi ma hedi.